sw ni. Hei ta kumna asei aniu Zeliangrongmei chwn sak lum sak lum bam ni ganv khou, aniu khang, aniu khang ni mei rammei rui na suai mak na rap puni de, chakhwang nai puni de twmei ta lungc e. Kumna Ravguangc tuang latkaeng ata kaniw ganv thukmei rui ni, sachui na salou kanmei khou tei kumna, hei tuang lang khou tei kumna Ravguangc tuang latkaeng rui ni nimlou ni e. Colossians 3 tuang 14 khou tei rui na 15 na palou ni e. Mi guay ruh khou rui nangniw khat khat ta nzian o. Mi hei rui nangniw ta lung khat swna bang kariulou puni, Khrista tuang chuzaenghmei tei rui nangniw lung ta chaengzay bam kan di tho. Kalam thu nangniw ta pum akhatna khou kau kariuloumei hei mi kumna chuzaenghna lung khang e. Kumna thuanc ku o. Colossians 3 tuang 14 rui 15 na sa na paloumei tuang the. Ravguangc rui nangniw khatni suaihiam gayna tiiloumei sw pu diu, chwn sak lum sakmei khou tei kamei bam the twmei hei katuang latkaeng the, katuang hei pu pu the twmei katuang hei e. Ta speech kathumh gaymei tu sw kan the. Kathukmei tuang khongdan aniu Zeliangrong United Front tuang chairman rui na sa nimei hu khou, riuloumei tuang swna kaina swmei Sister Esther kamei rui na mi tuang lusuan ni ganv guang lou. Esther khang kaganv.